Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Bo przyszedłeś, by mnie zbawić. Chcę wywyższać imię Twe, imię Twe. Chcę zaśpiewać Tobie chwałę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego jest. Zabierz mnie od płodzi przed oblicze Twe. Chcę być, Panie, blisko Ciebie, patrzeć w Twoją twarz, świat zostawić gdzieś daleko, w Twych objęciach trwać. Zabierz mnie tam, gdzie miejsce najświętsze. Zabierz mnie przez barankę krew. Zabierz mnie tam, gdzie miejsce najświętsze. Ogień wóż, dotknij ust, on to mnie. Ogarnij mnie w płomieniu, ogarnij mnie w strumieniu. Niesiesz powiew życia, który podnosi mnie. Ty słucham Twego słowa, Ty stwarzaj mnie od nowa. Każdy dzień przy Tobie nową szansą. Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Maryjo, łaski pełna, Panie z Tobą jesteś pewna. Matko, bądź błogosławiona. Zanim odśpiewamy apel, jeszcze raz z serca dziękuję księdzu kardynałowi. Cieszę się, że pomimo pandemii tak wielu nas przybyło. Oczywiście, jak zwykle, zespołowi Efata Sejm, który na każdą prośbę przyjeżdża do stolicznej i śpiewa. I to są osoby bardzo, bardzo osoby wierzące. Od Pani Sejneńskiej do Pani Studzieliczańskiej. Życzę zdrowia i sukcesów. Życzymy błogosławionej nocy spokojnej. Pamiętajcie, jutro niedziela do kościoła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Módlmy się apelem jasnogórskim.
czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Pałaś mi Ojcu, który stworzył ten świat. Niechaj chwała brzmi Ojcu, który stworzył ten świat. Chwała też Chrystusowi, który Synem Jego jest. I Duchowi też chwała, który jednoczy nas. I Duchowi też, który łączy nas. Pozdrawiamy diecezję warszawsko-praską i księdza biskupa Romualda. Myślę, że wszystko mogę i lepiej wiem, gdy znów zapłacę i pogubię drogę, ty uratuj mnie, obmyj wodą i ubierz w szatę. Panie, amen. W imię Twe, niech tak się stanie.